Saluton al cio, jen ivo dia vie dio. Kai hodia mi faras nenion aparatan fakte. Mi tute ne scias kion mi faros. Mi simple filmos mian tagon, sed anue mi intensas tondi la harojn. Mi mem ne faros, mia bopatrino faras. Ŝi estas tie, ŝi preparas sin. Ĉar miaj haroj estas tro longaj, do ni simple tion faras nun. Oh, ĉu vi bezonas helpon? Mi estas aĉa bofilo. Do ni jam renkontis nian anuan problemon. Ni ne scias kie estas la tondilo. Eble ĉi tio sufiĉas. Mama, mun kaj jam ĝogama. Oh, ni ne povas tion uzi. Mia bopatrino diras ke hieraŭ ŝi havis, sed ŝi ne plu memoras kien ŝi metis ilin. Do ni jam filmis dum unu minuto kaj ĉio iras feken. Mia bopatrino ĵus diris ke ŝi estas malbela. Ŝi ne volas ke mi filmu ŝin. Mi nun estas ege bela, ĉu ne? Ĉu vi volas esti en la filmo? Ĉu vi volas esti en la filmo? Sed mi ankoraŭ bezonas la harojn tie, do ne fortranĉu ilin. Kaj mi ne scias kiel mi parolas Esperante, ĉar vi tute ne komprenas min. Ŝuole wa hajŝi aŭ ĝega tofa. Mia edzino ĵus demandis al mi kiel mi volas tondi miajn harojn. Kaj mi precipe volas fari ĝin, ĉar kiam miaj haroj tro longiĝas, precipe je la flankoj, ili ŝatas bukli, kaj mi tre malŝatas tion. Mi volas preni vian voston per miaj piedfingroj. Venu ĉi tien. Venu ĉi tien. Nam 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 nam. Ĉi tiuj grandaj piedfingroj volas vin manĝi. Nam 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 nam. Ĉiam kiam mi faras ion apud la pordo, mia kato ĉiam volas fuĝi. Li kredas ke, oh jes, finfine ili eligas min, mi povas vidi la birdojn kaj ĉasi la hundojn kaj tiel plu, sed tio neniam okazas. Mi ne scias kiel li daŭrigas fari tion. Do, kion vi opinias pri la laboro de mia bopatrino? Ĉu mi bele spektas? Mi esperas ke jes. Kompreneble, mi nun devas duŝi min, do vi devas veni kun mi, ĉu ne? Do mi ĵus duŝis min kaj nun mi volas eliri por trovi manĝaĵon kaj samtempe simple ekzercu min per la ĉina, ĉar mi uzas mian iPadon kaj mi simple aŭskultas sonregistraĵojn kiun mi mem kreis kaj simple ripetas tion kion mi aŭdas. Sed enue mi bezonas ŝtrumpetojn, do mi devas trovi ilin. Do la kavaĵoj inter miaj piedfingroj estas malsekaj, do mi simple sekigas ilin per miaj ŝtrumpetoj. Mi scias, ke tio estas tre grava informo kaj vi devas scii tion, do mi simple volas sciigi vin. Do mi bezonas mian iPhone-on, mian iPad-on, kompreneble mian monujon. Oh fek. Do mi devas meti tion ien. Do mi simple metu ĝin tien kaj ŝlosilojn, kompreneble. Hej, kato. Kion vi faras? Ha? Kion vi faras? Fek, li ĵus eskapis. Oh, kian terudan vivon vi havas, ĉu ne? Mia edzino multe plendas pro tio, ke mi ŝatas miksi miajn vestaĵojn. Do ekzemple, nun mi havas puloveron ĉi tie, sed samtempe mi portas ŝortojn. Kaj ŝi diras, kial vi havas varmokonservajn vestaĵojn je la supro, kaj tiam vi havas ŝortojn je la subo? Ŝi tute ne komprenas, sed mi komprenas. Kompreneble ankaŭ vi komprenas, ĉu ne? Do nun mi povas eliri por trovi manĝaĵon. Mi tre ŝatas la eĥo ĉi tie. Eĥo, eĥo, eĥo. Do mi havas bonan novaĵon kaj ankaŭ malbonan novaĵon. La bona novaĵo estas tio, ke mi fakte iros al la uko en Sud-Koreio. Jes, mi iros tien, mi prezentos Amikumu kaj espereble ni trovos investontojn kiam ni estos tie. Kaj nun la malbona novaĵo. Mi iros al la uko. Tio signifas, ke se vi pasigis vian vivon evitante ivo dia kaj vi iros al la uko, mi trovos vin.
Kaj nun estas la fino de la nokto. Mi scias ke subite mi estas survoje al la manĝejo kaj tiam mi estas hejme kaj nun estas nokte. Mi simple forgesas filmi ĉion kiu okazas inter la manĝado kaj nun. Do pardonu min pro tio, kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kiam tio estas, mi ne scias. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bar, Tommy, Aleks, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, Jzknuckles, Shane, and Greg.